Ta kla pa loke ta bai ta un kampaña ku aparentemente ta den bispo? Kampaña, no, nos tin un trabou pa hasi aki, nos tin un trabou serio ku nos ta hasiendo. No tin tempu pa kampaña, kampaña no ta at all riba mi netvlies. Ta awor ku apenas nos tin un aña di gobernashon. Ta awor ku nos a kuminsá, ta tin 3 aña dilanti, e pais tin retonan hopi serio, anto e ta rekerí tur bo atenshon. Anto no tin tempu pa desviá tempu pa kampaña, no tin, klaro, tin tempu pa skucha preokupashon di nos siudadanonan, reunion na tur lugá, tur dia, tur ora di dia, pero ku nos ta kampañando, absolutamente ku no, no, no ta kere ku tin tempu pa esei. E gobernashon ta algu hopi serio i nos tin preokupashon, e pais ta konfrontando retonan grandi i mi ta kere pa esei pueblo a vota pa nos tambe i nos a tuma responsabilidat, nos a asumí e reto pa goberná e pais aki. Anto, awor nos tin ku kumpli ku e kompromiso ei. Si nos kuminsá kampaña awor, mi ta kere nos a kibra e kompromiso ei ku nos a hasi ku nos votadónan. Awor, promé minister a bisa ku e ta anunsiá kampaña kuminsá, e tambe a bira un distrakshon awor. Ja, ami no por, kada hende ta hasi su ekspreshon i kada hende ta hasi den konteksto ku ta na momento ei i tin su motivonan pa hasi sierto ekspreshon, pero si bo puntra ami si mi ta bezig ku kampaña òf preparando òf si mi ke, e kontesta ta no. Mi ke pa nos traha na bienestar di nos pais i loke nos pais mester na momento aki ta trankilidat. Nos mester rust pa nos por goberná. Nos tin retonan grandi ku Hulanda, retonan grandi ku desaroyo internashonal, loke nos pais mester trankilidat. I esei mi ta kere loke e gobièrnu aki ta demostrando, ku nos ke krea rust pa asina ei nos por perkurá pa saka nos pais dilanti. Bo por interpretá komo ku e minister no ta den un kontienda elektoral, si en kaso tuma lugá den 2023, òf ku bo ainda ta pensando? Atrobe, manera mi a bisa, esaki no ta algu ku ta riba mi netvlies at all. Mi no sabi kon nos ta papiando di un elekshon di 2023. Nos ta gobernando i ora si kualke situashon sosodé, nos lo tuma nos desishon, pero na momento aki no ta, ningun hende no ta papiando di un elekshon, nos ta papiando di goberná. Nos a kaba di tratando nos begroting i nos kompromiso ku pais Aruba ta long term. Dus mi no tin ningun ekspreshon riba un òf otro kampaña, pero pa mi awor ku prioridat ta kumpli ku e kompromiso ku nos a hasi i goberná i yuda saka nos pais dilanti.